que vive y reina por los siglos de los siglos. Gloria al Señor. Hay poder en Jesús. Gracias, Señor, gracias, Señor, gracias, Señor. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias, Jesús. Gloria, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Hay poder en Jesús, aleluya. Te adoramos, Señor, te adoramos, Señor, te adoramos, Jesús. Te adoramos, Rey. Gloria al Señor. Amén. Le pido disculpas a los hermanos, es que estamos sufriendo problemas, ¿verdad?, con la transmisión, pero ya estamos aquí nuevamente. Gloria al Señor. Vamos a estar trayendo un mensaje, ¿verdad?, para la gloria de Dios. Vamos a estar trayendo una palabra, ¿verdad? Y hay ataque en los aires, hermano. Usted sabe que cuando se va a dar una palabra, especialmente de este tema que yo voy a estar predicando, bendito sea el nombre del Señor. Gloria al Señor. Es un tema que afecta no tan solo a la iglesia, sino que también es un tema que va a hablarle también a la vida secular. Gloria a Dios. Es un tema, ¿verdad? Gloria al Señor, que va a bendecir no tan solo a los cristianos, sino también a todas las personas que puedan recibir el entendimiento. Gloria al Señor. Así que comparta el video para que nosotros podamos entonces, gloria al Señor, transmitirlo ahora, gloria al Señor, y compártalo para que usted sea también canal de bendición. Gloria a Dios. Hay poder en Jesús. Comparta el video, que ya vamos a leer la palabra. Creemos que ya todo está bien aquí hasta ahora. Gloria al Señor. Comparte ese video. Bendito sea el nombre del Señor. Amén. Dios bendiga a Tania Chacón. Dios bendiga a Guancho. Dios bendiga, gloria al Señor, a todos mis hermanos. Mi hermano Alex, Dios te bendiga. El tema que vamos a estar predicando es: eso no es nada, ha destruido al mundo. Eso no es nada, ha destruido al mundo. Bendito sea el nombre del Señor. Voy a leer la palabra de Dios en el libro de Génesis. Alabado sea el nombre del Señor, libro de Génesis. Así que usted también allá, ¿verdad?, busque su Biblia. Si usted lo tiene por ahí, bendito sea el nombre del Señor. El capítulo 3 del libro de Génesis. Gloria al Señor. Voy a estar leyendo una porción de la palabra. El tema es: eso no es nada, ha destruido al mundo. Eso no es nada, ha destruido al mundo. Bendito sea el nombre del Señor. Eso no es nada. Bendito sea el nombre del Señor. Eso no es nada, ha destruido al mundo. Bendito sea el nombre del Señor. Hay poder en Jesús. Gloria al Señor. Así que compártelo también tú con tus amigos. Compártelo, ¿verdad?, con otra persona. Bendito sea el nombre del Señor. Dios te va a bendecir de una manera especial. Gloria al Señor. Compártelo con otra persona. Capítulo 3 de Génesis. Alabado sea el nombre del Señor. Capítulo 3 del libro de Génesis. Bendito sea el nombre del Señor. Libro de Génesis. Capítulo 3. Alabado sea el nombre del Señor. Libro de Génesis, capítulo 3, alabado sea el nombre de Jesús. Qué lindo es Dios. Damos toda la gloria al que vive y reina por los siglos de los siglos. Bendito sea el nombre del Señor. Libro de Génesis, capítulo 3, alabado sea el nombre del Señor. La palabra se va a leer con la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pero la serpiente era astuta más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho, la cual dijo a la mujer: ¿con que Dios os ha dicho, no comáis de todo árbol del huerto? Y la mujer respondió a la serpiente: del fruto de los árboles del huerto podemos comer, pero del fruto del árbol que está en medio del huerto, dijo Dios, no comeréis de él, ni le tocaréis, para que no muráis. Entonces la serpiente dijo a la mujer: no moriréis. Aleluya. No moriréis. El tema que vamos a estar predicando es: eso no es nada, ha destruido al mundo. Gloria al Señor. Esta mañana, así, ¿verdad?, cuando desperté, este mensaje martillaba en mi mente, bendito sea el nombre del Señor, de que eso no es nada, ha destruido al mundo. Bendito sea el nombre del Señor. Desde la fundación del mundo, hermano, desde la creación del mundo, ese mensaje de que no va a pasar nada, ese mensaje de que eso no es nada, ese mensaje de que no es así, bendito sea el nombre del Señor,
ha destruido todo. Bendito sea el nombre del Señor. Imagínense la primera creación. Imagínense a Adán y Eva en el huerto del Edén. Bendito sea el nombre del Señor. En el huerto del Edén. Alabado sea el nombre del Señor. Una comunión íntima con Dios. Una creación perfecta. Bendito sea el nombre del Señor. Una creación creada para la eternidad. Alabado sea el nombre del Señor. Y solamente uno, eso no es nada, destruyó todo. Bendito sea el nombre del Señor. Dios había advertido, Dios había hablado, bendito sea el nombre del Señor, de que no comieran del huerto, aquel árbol, bendito sea el nombre del Señor que estaba en el huerto, que no lo comieran, porque el día que lo comieran, dijo Dios, y Eva lo expresa, bendito sea el nombre del Señor, dijo Dios que el día que comieran de él iban a morir. Gloria al Señor. Pero Satanás, el Señor lo reprenda, trajo ese mensaje que le ha servido para todo, hermano. Ese mensaje él lo ha usado por todos los siglos. Ese mensaje lo ha usado siempre en todos los ámbitos, en todos los departamentos, en toda la vida secular y espiritual. Siempre ha usado el mismo mensaje y le funciona. El mismo mensaje y le ayuda. El mismo mensaje con él destruye. Bendito sea. Satanás no ha cambiado su armadura. Satanás no ha cambiado su arma. Satanás no ha cambiado su mensaje. Todo el tiempo es, eso no es nada. Gloria al Señor. Y ha destruido todo, hermano. Todo. Imagínense, la comunión con Dios la destruyó Satanás con ese solo mensaje. Eso no es nada. El día que tú comas de eso no va a pasar nada. Bendito sea el nombre del Señor. Y entonces Eva se llevó de ese mensaje, como todo el mundo se ha ido llevando de ese mensaje por los siglos, amado hermano. Y ese mensaje ha destruido totalmente todo. Bendito sea el nombre del Señor. Eva se llevó del mensaje. Eso no es nada. Gloria al Señor. Y comió. Pero comenzaron a llegar consecuencias que todavía la estamos sufriendo, que incluso Dios la sufrió, la padeció por la consecuencia de ese mensaje. Tuvo su hijo que venir aquí a la tierra a padecer, alabado sea el nombre del Señor, a sufrir. Él mismo dio a encarnarse, gloria al Señor, y venir aquí a la cruz del Calvario para redimir al ser humano, bendito sea el nombre del Señor. Pero todavía, alabado sea el nombre del Señor, Cristo muriendo en la cruz del Calvario le dice: acepten el mensaje de salvación, acepten a Jesucristo como Salvador. Y la gente dice: no, eso no es nada, no hay que aceptar a Cristo, gloria al Señor. O sea que a Satanás le ha funcionado siempre ese mensaje. Y si usted escudriña la Biblia, y ahorita vamos a hablar hasta en lo secular, vamos a hablar ahorita en todos los ámbitos, porque primero es lo espiritual. Si usted escudriña la Biblia, a todos los hombres, gloria al Señor, Satanás le ha dicho: eso no es nada. Si lo vemos, bendito sea el nombre del Señor, incluso cuando ya el hombre está fuera del huerto, bendito sea el nombre del Señor. Dice la Biblia que Caín, Dios le da un mensaje a Caín, le dice: mira, Caín, el pecado está a la puerta. El pecado, la desobediencia, quiere decir el pecado, la desobediencia está a la puerta. Y tú te puedes enseñorear de ella. O sea, tú no recibes ese mensaje de que no es nada matar a tu hermano. Gloria a Dios. Pero ¿qué dice la palabra? Que ese mensaje siguió en la mente, en el corazón de Caín, gloria al Señor. No es nada que yo lo mate a mi hermano, no va a pasar nada. Alabado sea el nombre del Señor. Y dice la Biblia que invitó a su hermano al campo, hipócritamente, gloria al Señor. Dice la Biblia que lo mató, alabado sea el nombre de Jesús. Y dice la palabra, gloria al Señor, entonces, que vino consecuencia a Caín. Alabado sea el nombre del Señor, porque él pensó que no era nada matar a alguien. Él pensó que no era nada matar a su hermano, bendito sea el nombre del Señor. Él pensó que no era nada desobedecer a Dios, que el mismo Dios es que da el mensaje, hermano. ¿Usted sabe lo que es que Dios le dio el mensaje a Adán y a Eva? Se lo dio a Caín y nos lo da a nosotros todavía. Y nosotros no le hacemos caso, decimos eso no es nada. Gloria al Señor. ¿Usted sabe cuántas veces yo he escuchado esa palabra, hermano? En la iglesia. Cuántas veces yo la vi, muchas veces cuando yo estaba en el mundo. Cuántas veces yo, siendo un niño, siendo un jovencito, yo decía: mi mamá me aconsejaba a mi papá, me aconsejaba a mi mamá. Alabado sea el nombre del Señor. Lo primero que dice: eso no es nada. Alguien te dice, un amigo te dice a alguien: no, eso no es nada. Gloria al Señor. Y ese mensaje ha destruido al mundo. Ese mensaje de eso no es nada ha destruido todo, familia, ha destruido trabajo. Hay mucha gente en el infierno ahora mismo porque creyeron que no era nada lo que iban a hacer. Oiga, hermano, porque ese mensaje es poderoso, hermano. El Señor reprenda a Satanás. Santo, bendito sea el nombre de Jesús. Ese mensaje tiene poder. Es un mensaje que convence porque te dice: no es nada. Usted no ve que Satanás le dice a la gente, gloria al Señor:
no es nada que te muera. Después que tú te mueras, nada va a acontecer, no va a pasar nada. ¿Y cuánta gente creyeron ese mensaje? ¿Cuánta gente están ahora mismo en el infierno? ¿Cuántas personas ahora mismo están llorando, sufriendo? Porque ellos pensaron que no era nada lo que estaban haciendo. Bendito sea el nombre del Señor. Y que después de la muerte no iba a pasar nada. Míralo ahí. La persona se murió y no pasó nada. Ya no sufre, no. Hasta ahí paró todo. Incluso hay personas que se han envenenado. Hay personas que se han suicidado porque Satanás le dice, no es nada. Cuando tú te mates ya no pasó nada. No va a pasar nada. Ya se acabó todo. Gloria al Señor. Y secularmente, espiritualmente, hermano, ese mensaje está ahí todos los días, todos los días, todos los días. Hoy, en este momento, ¿a cuántas personas Satanás le está diciendo eso no es nada? Eso no es nada, eso no es nada. Gloria al Señor. Yo meditaba, bendito sea el nombre del Señor, ¿verdad? Cuando uno está joven. Gloria al Señor. La primera vez que yo experimenté, nunca se me olvida ese día, en el malecón, en la República Dominicana, un amigo que ya murió, bendito sea el nombre del Señor, me dijo, si tú quieres estar con nosotros, tienes que tomar esto que nosotros estamos tomando. Yo le dije, ¿qué ustedes están tomando? Me dijo, esto es una pastilla que nosotros tomamos y nos ponemos alegres, gloria al Señor. Y yo pensé que eso iba a hacer algo. Me dijo, no, eso no hace nada. Eso no, tú lo que te vas a poner alegre, eso no hace nada. Eso no es nada. Inmediatamente yo con ese mensaje, eso no es nada, tomé mi pastillita, bendito sea el nombre del Señor. Aparentemente me gocé en esa noche. Yo ni después ni supe qué pasó conmigo. Alabado sea el nombre del Señor. Y entonces de ahí comenzó la tragedia de mi vida, hermano. No es nada cuando fui a la primera prostituta. No es nada cuando me tomé el primer alcohol. Me decían no es nada cuando me fumé el cigarrillo. Y la cajetilla de cigarrillo dice, gloria al Señor, el que fuma cigarrillo le va a producir cáncer. Satanás le dice, no es nada, eso no va a hacer nada, eso no hace nada. Gloria a Dios. Qué triste, hermano. Gloria al Señor. Que muchas personas, ¿verdad?, se han llevado y mucha gente todavía aún se están llevando de ese mensaje de que eso no es nada. Bendito sea el nombre del Señor. Yo como pastor, siempre en estos años que tengo pastoreando, gloria al Señor, ese es el mensaje más poderoso que Satanás le pone a un hermano. Cuando uno le dice acerca del tinte del pelo, cuando uno le dice andar desnudo en las calles, cuando uno le dice de arreglo de barba, cuando uno le dice arreglo de cabello, cuando uno le dice el maquillaje, cuando uno le dice que tiene que diezmar. Ellos dicen, no es nada que yo no diezme, gloria al Señor. Ellos dicen, no es nada que yo me maquille. Ellos dicen, no es nada que yo esto. No es nada que yo oiga música mundana. No es nada que yo haga esto, hermano. Y cuántas iglesias destruidas porque pastores también recibieron ese mensaje. Le dicen a la gente, no es nada que usted use pantalón. No es nada que usted beba, gloria al Señor, un traguito solamente social. Cuánta destrucción, gloria al Señor. Gente que están tomando en una barra, bendito sea el nombre del Señor. Y le dicen, no maneje. Y Satanás dice, no va a pasar nada. Tú puedes manejar, no va a pasar nada. Eso no es nada que tú manejes así. Al contrario, tú manejas mejor ahora. Hermano, cuántas cosas usted puede ahora pensar y ponerse a pensar. Cuántas cosas han sido destruidas. Bendito sea el nombre del Señor. Con eso no es nada. Ese iceberg que estaba allá, gloria al Señor, en el mar. Bendito sea el nombre del Señor. Que quizá aquel, gloria al Señor, capitán de aquel navío de el Titanic, quizá vio el iceberg, bendito sea el nombre del Señor. No es nada que este monstruo pase por ahí, porque cuando él pase por ahí lo va a romper, bendito sea el nombre del Señor. Esta es una máquina muy grande, bendito sea el nombre del Señor. Y cuando chocó con el iceberg, alabado sea el nombre del Señor, con el hielo, allí recibió un hueco y comenzó a meterse agua, bendito sea el nombre del Señor. Porque alguien piensa, no es nada. No es nada que yo me vaya así con ese poquito de gasolina, no va a pasar nada. No es nada, bendito sea el nombre del Señor, que yo juegue con este revólver y comience a jugar a la ruleta rusa, gloria al Señor. No es nada, bendito sea el nombre del Señor. Y ese no es nada, hermano, ha destruido hogares. No es nada, le dice el compadre al compadre. No es nada que usted salga esta noche por ahí y tiremos una canita al aire. No va a pasar nada, compadre. Gloria al Señor. No va a pasar nada. No se preocupe. Un matrimonio que quizás estaba estable. Un matrimonio que estaba quizás, gloria al Señor, bien. Alabado sea el nombre del Señor. Pero ese hombre por primera vez experimenta salir a la calle, amanecer. Bendito sea el nombre del Señor. Y el otro compadre o quien sea le dijo, eso no es nada. Satanás usando, gloria al Señor. Porque si vamos al huerto del Edén, dice la Biblia que fue Satanás que usó a la serpiente para hablarle a Eva. Bendito sea el nombre del Señor. Ese mensaje es el mismo. Eso no es nada. Gloria al Señor. Esa jovencita que por primera vez va a tener relaciones y no se pone, gloria al Señor,
un protector, el muchacho, porque él le dice, no va a pasar nada, eso no es nada, no va a pasar nada. Gloria al Señor, tú no vas a quedar embarazada, bendito sea el nombre del Señor. A los pocos días esa muchacha comienza a experimentar un cambio en su cuerpo, alabado sea el nombre del Señor, y comienza a decir, algo está pasando conmigo cuando se chequea embarazada. Aquel muchacho le dijo que no iba a pasar nada, gloria al Señor, alabado sea el nombre del Señor. Y cuando ella va y lo busca, gloria al Señor, para que se haga responsable, él dice, yo no puedo, bendito sea el nombre del Señor, se le niega. Alabado sea el nombre del Señor, y comienza esa muchacha a vivir unas tragedias, alabado sea el nombre del Señor, porque escuchó un mensaje que le dijeron en esa cabaña, en ese hotel. Eso no es nada, gloria al Señor. Hay poder en Jesús. Cuántas cosas, amados hermanos, no es nada que yo vaya y asarte, gloria al Señor, no va a pasar nada. Gloria al Señor, cuando yo comience a vender droga en la esquina, no va a pasar nada, gloria al Señor, cuando yo hable esta mentira. No va a pasar nada, bendito sea el Señor, nada va a pasar. A mí me dijo una tía mía un día, gloria al Señor, una mentirita blanca que tú digas no pasa nada, bendito sea el nombre del Señor. Y ese mensaje diabólico, ese mensaje destruye, ese mensaje, gloria al Señor. En la iglesia vemos hermanos buenos, hermanos que son buenos hermanos, hermanos que son buenos para ayudar la obra, para levantarse, pero de repente recibieron un mensaje que le dijeron, eso no es nada, bendito sea el nombre del Señor, no es nada. Allá en el principio de la creación, el primer hombre recibió un mensaje y le dijeron, no es nada que tú tengas 2 mujeres, que tú hagas bigamia, que tú te cases, no es nada que tú tengas 3, 4 mujeres, no es nada, gloria al Señor. Hoy tenemos el SIDA, hoy tenemos tantas tragedias, alabado sea el nombre del Señor, el homosexualismo, gloria al Señor. Eso no es nada que él sea homosexual, eso no es nada que sea bruja, eso no es nada, gloria al Señor, que esto, eso no es nada que pongamos una música mundana en la iglesia, porque eso es para alegrar el ambiente. Eso no es nada que traiga un payaso a la iglesia, eso es para alegrar a los niños. Eso no es nada. Y ese mensaje, Señor, reprenda al diablo, amados hermanos, está destruyendo al mundo, gloria al Señor. Eso no es nada, gloria al Señor, fuegos artificiales, no va a pasar nada. ¿Cuánto fuego hay quizá en California ahora? Alabado sea el nombre del Señor, porque quizá alguien comenzó algo y dijo, no, eso no es nada, eso no va a pasar nada, bendito sea el nombre del Señor. Cuánta tragedia estamos viviendo el ser humano, hermano. Gloria al Señor. Allá en el libro de Génesis, dice la Biblia que los ángeles llegaron a Sodoma y a Gomorra para destruir a Sodoma y a Gomorra. Pero dice la Biblia que Lot busca a sus yernos y le explica el mensaje que viene de juicio. Y dice la Biblia que los jóvenes se burlaron. Dijeron, eso no es nada, aquí no va a pasar eso. Este viejo está loco ahora. Eso no es nada. La mujer, gloria al Señor de Lot, le dijeron, mira, no mire hacia atrás. Bendito sea el nombre de Jesús. No mire hacia atrás. Y ella iba corriendo, pero en un momento recibió el mensaje, no va a pasar nada. Eso no es nada, mira que no va a pasar nada. Y dice la Biblia que ella miró hacia atrás y al instante se convirtió en una estatua de sal. ¿Cuánta gente hoy en día son estatuas de sal? Porque han dicho eso no es nada, porque han mirado hacia atrás, porque han mirado al mundo. Bendito sea el nombre del Señor. De aquí de la congregación se nos va mucha gente a nosotros, hermanos, con el mismo mensaje. Pastor, eso no es nada, pastor. Eso no es nada que yo me mude para acá. Eso no es nada que yo me vaya para allá. Eso no es nada que yo haga esto. Eso no es nada que yo me recase 2 o 3 veces. Eso no es nada que yo haga esto. Eso no es nada que yo haga esto. Eso no es nada, pastor. Pastor, eso no es nada, pastor. Y así me dicen, pastor, pero eso no es nada, pastor. Yo me recuerdo en una ocasión, hermanos. Gloria a Dios. Que yo tenía en la iglesia unos jovencitos. Gloria a Dios. Y yo comencé a fijarme, gloria al Señor, de que había uno de los muchachos que no era cristiano todavía. Y además era un tigre de esos que salen de la calle y de la droga y yo te sabe, un desorden. Y yo lo veía todavía que no le estaba sirviendo bien a Dios, pero iba a la iglesia de vez en cuando, iba a la iglesia y comenzó a enamorar una de las jovencitas. La jovencita yo la veo que está como media entretenida, bendito sea el nombre del Señor. Los padres de ella, gloria al Señor, están aceptando al muchacho en la casa. Yo me doy cuenta y lo llamo a ellos para aconsejarlos. Lo llamo a ellos para decirles que tengan cuidado, gloria al Señor, con esa situación.
Y cuando yo creo que yo voy a dar un mensaje positivo, cuando yo pensé que yo iba a dar un mensaje de ayuda, gloria al Señor, de repente la mujer me dijo, pastor, pero eso no es nada que mi hija se enamore de él. ¿Qué es lo que pasa, pastor? ¿Cuál es el problema? ¿Cuál es el pecado? Eso no es nada. Y con ese no es nada se fueron de la iglesia, con ese no es nada pasaron situaciones en la vida de esa familia, gloria al Señor, con eso no es nada. Gloria al Señor. 15. Se me fueron en una ocasión por otro caso de otra joven. Una niña. Una jovencita, amado, que no tenía ni 14 años todavía. Y un grupo de hermanos apoyando una relación con un muchacho casi de 23. Yo le decía, hermano, eso no se puede. Esa niña, aunque tenga tamaño, tiene 14 años. Pastor, eso no es nada. Se fueron todo el mundo de la iglesia, hermano. Y ese no es nada, ese no es nada, ese no es nada, hermano. En trabajo, gloria al Señor. Alguien le dice, lo pusieron a trabajar, a hacer algo, gloria al Señor. Y dijo, vamos a sentarnos un rato, que eso no es nada. Y quizás vienen, lo velan, gloria al Señor, y lo botan del trabajo. Alguien cogió 20 pesos un día en un trabajo porque pensó que eso no era nada, coge esos 20 pesos. Están presos, familia destruida, hogares destruidos, mujeres que salieron a bailar una noche y dijeron, eso no es nada que yo salga también. Gloria a Dios, él salió, yo voy a salir también. Y cuánta tragedia, hermano, cuántos feminicidios, alabado sea el nombre del Señor, cuántas situaciones de celo, gloria al Señor, cuántas situaciones de muerte, bendito sea el nombre del Señor, porque el primer mensaje fue, eso no es nada. Y casi siempre, hermano, alguien aconseja, casi siempre alguien dice, tengan cuidado, que eso no va a salir bien. Pero se escucha la voz de alguien que dice, eso no es nada. Eso no es nada. Y así fue en los días de Noé, hermano. En los días de Noé, gloria al Señor, Noé era pregonero de justicia, diciéndole al mundo, bendito sea el nombre del Señor, que vendría un diluvio, que vendría un diluvio, que vendría un diluvio. Y la gente decía, eso no es nada, no va a pasar nada. No va a pasar nada, eso no es nada. Gloria al Señor. Esa agüita que está cayendo, eso no es nada, gloria al Señor. Amados hermanos, cuánta muerte, cuánta destrucción. Cuánta gente descarriada porque un día oyeron una voz que le dijo al enemigo, no es nada que tú dejes de orar. No es nada que tú dejes de ayunar. Que tú te congregues nada más una vez a la semana, eso no es nada. Dios lo que mira es tu corazón. Que tú, gloria al Señor, vista mundanamente, eso no es nada. Que tú uses una moda porque ese es el tiempo que estamos viviendo, eso no es nada. Eso no es nada. Cuánta muerte, cuánta destrucción, cuánta tragedia, amados hermanos. Y hoy lo estamos viviendo todavía. El coronavirus, no, eso no es nada. La vacuna que viene ahora, eso no es nada que tú te pongas la vacuna, eso no es nada, eso no es nada. Eso no es nada que tú hagas esto. Yo nunca me he puesto ni la vacuna de la gripe, hermano. Nunca me la he puesto. Yo no voy a poner nada en mi cuerpo adentro, gloria al Señor, cuando mi cuerpo está bien. Hay poder en Jesús. Eso no es nada que tú te la pongas porque es para bien. Eso no es nada. Eso no es, a mí no me diga con que eso no es nada. Eso es algo. Bendito sea el nombre del Señor. Y el mundo está viviendo calamidades por un mensaje simple. Eso no es nada. Eso no es nada. Gloria al Señor. Pero mire, hermano, usted va a tener consecuencias por esto, por esto. No, eso no es nada. Y usted escudriña la Biblia. Gloria al Señor. Por ejemplo, en el caso de Saúl, dice la Biblia que Dios lo envió a él para que fuera a matar a todos los amalecitas. Pero dice la Biblia que cuando estaban allí, comenzando a destruir todo, alguien le dijo, no matemos esa vaca, no matemos ese buey. Y él le dijo, pero es que dijeron que era todo. No, eso no es nada, eso es para Jehová. Eso no es nada, vamos a llevárnoslo. Y Saúl oyó la voz de la gente. Vamos a llevarnos ese, vamos a llevarnos ese. Mata a ese no lo mate porque eso no es nada, eso es para Jehová. ¿Qué tragedia sufrió Saúl? ¿Qué tragedia sufrió su familia? Por eso no es nada. Gloria al Señor. Los hijos de Elí, de la manera que ministraban. Los dos hermanos, los dos hijos de Aarón, cuando entraron a ministrar al templo, uno de ellos le dijo al otro, no es nada que tú te hagas ese fuego, eso no es nada. Cuando la Biblia decía que no podía haber fuego extraño, el fuego era del altar.
Pero uno de los dos se dejó convencer de Satanás y dijo, eso no es nada, cógele ese fuego. Y trajeron un fuego extraño. Extraño es un fuego no reconocido, un fuego que no era del altar de Dios. Y dice la Biblia que los dos perecieron ahí adentro, hermano. Por eso no es nada. No es nada. Gloria al Señor, no va a pasar nada. Ese mensaje, hermano, es un mensaje fuerte. Es un mensaje, gloria al Señor. ¿Cuántos han ido en la carretera corriendo a 100 y pico de millas por hora, hermano? Y alguien le dice, no es nada, dale más, dale, eso no es nada, dale para allá, dale para allá. Y multitudes, hermanos, están en el infierno. Multitudes han muerto, bendito sea el nombre del Señor, por el mensaje. Eso no es nada. Ahora mismo hay alguien diciéndole a otro, eso no es nada. Eso no es nada, que, hermano, edificios que se han caído, gloria al Señor, porque uno dijo, no, eso no es nada, que esa columna así, déjala así, eso no es nada, eso no va a pasar nada. Otro advirtiendo, mira ese puente, hay que tener cuidado con ese puente, porque ese puente, no, eso no es nada, vamos a hacerlo así. Gloria al Señor. ¿Y cuántas personas, amados hermanos, muertos con eso no es nada? ¿Cuántos hogares destruidos? ¿Cuántos matrimonios destruidos cuando alguien decidió divorciarse? Pensando que no iba a pasar nada, hermano. Hemos sufrido muchas consecuencias por decir eso no es nada. Hemos sufrido muchas consecuencias por decir eso no es nada. Que yo me vaya sin permiso de Dios para otro lugar. Eso no es nada, que yo compre una casa aquí, que yo compre una casa allá. Eso no es nada. Eso no es nada, que yo me vaya para Santo Domingo, que yo me vaya para Rusia. Eso no es nada, eso no va a pasar nada. Y ese mensaje convence, hermano. Ese mensaje tiene poder de parte de Satanás. El Señor lo reprenda, pero es un mensaje que tiene en el fondo las tres principales cosas de Satanás: matar, robar y destruir. Mata, roba y destruye. Ese mensaje, eso no es nada. Gloria al Señor. Pastor, pero eso no es nada que yo use esa moda, pastor. Pastor, pero eso no es nada que yo me recorte así, pastor. Eso no es nada que yo me tape mi cana, pastor, porque eso no es nada, eso nada más es para... Eso no es nada, pastor. Eso no es nada que yo me pinte los labios, eso no es nada que yo me pinte las uñas, pastor. Eso no es nada que uno le haga dibujo a las uñas, eso no es nada, pastor. Eso no es nada. Eso no es nada. Gloria al Señor. El joven, le advierten al joven, no salga de la casa a esta hora en la calle, que la calle está peligrosa. No salga de... No, eso no es nada, no va a pasar nada, papá. Papá, no va a pasar nada, yo me sé cuidar. Papá, no es nada, no va a pasar nada, eso no es nada. Pero que tú te vas a beber esa droga, que eso no va a pasar nada, eso no es nada. Gloria al Señor. Y cuánta consecuencia, hermano, cuántas tragedias. Con eso no es nada. No es nada que yo le dé el celular a mi hijo, a mi hija. Toma, mi hija. Pastor, pero eso no es nada. Y eso es algo, que el niño tenga el celular. Eso no es nada, pastor. Eso no es nada. Eso no es nada. Ay, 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 ay. ¿Cuántos niños experimentando cosas, hermano, en las redes sociales porque unos padres dijeron eso no es nada? Gloria a Dios. ¿Cuántas situaciones se está viviendo en el mundo porque alguien oyó ese mensaje de eso no es nada? Gloria al Señor. Eso no es nada. Ver un video pornográfico no es nada. Masturbarse no es nada, pastor. Eso no es nada, pastor. Eso no es nada. Ver una novela, pastor, eso no es nada. Porque eso es para entretenerse nada más. Eso no es nada. Eso no es nada. Señor, reprenda, hermano, el mensaje más diabólico. Oiga, Dios es tremendo cuando le revela esto a uno. Ese es el mensaje más fuerte que hay, hermano. Eso no es nada. Tener una imagen ahí, pastor, eso no es nada. Esa imagen no es nada. Eso solamente es una foto que yo tengo ahí para recordar a Jesús, para recordar a María, para recordar. Eso no es nada. Eso no es nada. Gloria a Dios. ¿Y cuántos juicios han caído en el mundo por un mensaje de eso no es nada? A David, gloria al Señor, se le destruyó totalmente el reino, la familia, todo, hermano, porque un día decidió decir eso no es nada y traer a la mujer de Urías a su casa. Eso no es nada. Y cuando ella le manda a decir que está embarazada, él dijo, eso no es nada, no te apures, yo resuelvo eso.
Y como Urías no quiso acostarse en su cama, dijo, pues eso no es nada. Yo lo que voy a hacer ahora es que lo voy a mandar a matar y ya, eso no es nada, mandar a matar a ese. Uno muere ahora y otro muere ahorita, eso no es nada. Que se muera Urías ahora no es nada, que se muera otro ahorita. ¿Cuántos no se están muriendo en la guerra? Dijo él. Hermano, ese mensaje, eso no es nada. Gloria al Señor, destruye. Ese mensaje, eso no es nada. Bíblicamente usted observa, quién sabe, no lo dice la Biblia, ¿verdad? Pero la palabra lo revela en la ley. Amalek coge toda su familia, a Noemí, perdón, Elimelech coge a su esposa Noemí, coge a sus hijos, Kelión y Malón, y se van para la otra tierra porque hay hambre. Y la gente dice, no salgan de aquí, que uno no puede andar para allá, para tierra impía, porque Dios sé que va a bendecir, Dios va a visitar la tierra. No, eso no es nada, que nosotros nos mudemos. Eso no es nada. Y cogió para allá, gloria al Señor, y se fueron a Moab, alabado sea el nombre del Señor. Y dice la Biblia que allí murió, gloria al Señor. Dios bendiga a David, Dios bendiga a mi hijo David, gloria al Señor. Dios bendiga de una manera muy especial. Allí se fue y allí murió Malón, Kelón, gloria al Señor, y también murió Elimelech. Y allí, hermano, vino Noemí destruida por hacer movimientos. Gloria al Señor. Mira, ahora mismo David, mi hijo, está ahí. Gloria al Señor. Está viendo, gloria al Señor, que Dios me lo bendiga mucho. Que Dios bendiga a su familia, que Dios bendiga, ¿verdad?, a mi nieta. Gloria al Señor, que Dios la bendiga, a su esposa, Danilza, que Dios la bendiga. Gloria al Señor. Yo mismo, él sabe, David sabe, mi hijo sabe, porque él sabe. Yo he vivido consecuencias porque un día pensé que no era nada hacer algo. Y todo el mundo, hermano, piensa, no es nada, eso no es nada. Pero después uno se da cuenta que sí era algo, hermano. Uno se da cuenta después y uno vive consecuencias por decir, eso no es nada. Gloria al Señor, eso no es nada. Vienen consecuencias terribles a la vida de uno, hermano. Vienen consecuencias en la humanidad. Eso no es nada que yo llegue tarde al trabajo, eso no es nada eso no es nada que yo maneje por aquí, eso no es nada que yo vuele, gloria al Señor, el tol del tren, que yo lo vuele, eso no es nada que yo me meta en la guagua sin pagar, eso no va a pasar nada. Gloria al Señor. Cuánta consecuencia, hermano, cuántas tragedias. Mira, muchachos, no corran esos motores, no te pongas a correr carrera en esos motores. Papá, eso no es nada, yo sé, eso no es nada, no pasa nada. Hasta que un día, ¡pum!, en la pared, gloria al Señor, muerto, bendito sea el nombre del Señor, porque pensó que no era nada. Gloria al Señor, no es nada. Y ese mensaje, eso no es nada, hermano. Tenga cuidado con ese mensaje. El Señor me ministró hoy, me dijo, ese mensaje está destruyendo al mundo y ha destruido al mundo. No es nada, el internet no es nada, dicen. Gloria al Señor. Eso no es nada. Eso no es nada. Y eso no es nada. Mujeres se lo dicen a los maridos, eso no es nada. El esposo le dice a la mujer, eso no es nada. Los hijos a los padres dicen, eso no es nada. Los padres a los hijos, eso no es nada. Y eso no es nada, y eso no es nada. Y eso no es nada. Gloria al Señor, destruye. Nothing gonna happen. No, that's nothing. I don't care. No va a pasar nada. Como estaba aquel hombre rico disfrutando la vida, dice. Disfrutando la vida, disfrutando, gloria al Señor, y disfrutaba la vida todos los días, hacía banquete a diario, y alguien, porque siempre hay alguien, sea papá, sea mamá, sea amigo, sea un sacerdote, sea quien sea, le aconsejó quizás y le dijo, mira, tú tienes que dejar esa vida que tú estás llevando, que eso va a traer situaciones. No, eso no es nada. Gloria al Señor. Aleluya. ¿Y qué pasó? Gloria al Señor. Que dice la palabra, gloria al Señor, que ese hombre un día murió y despertó en el lugar de tormento. Que la gente dice que no hay infierno, eso no es nada. No es nada la vida, gloria a Dios. No es nada la vida que usted vaya a vivir, gloria al Señor. No es nada la vida que usted pueda llevar, bendito sea el nombre del Señor. No es nada, alabado sea el nombre del Señor. No es nada la vida que usted esté viviendo, bendito sea el nombre del Señor. Eso no va a pasar nada, alabado sea el nombre del Señor. Eso no es nada, dicen, gloria al Señor. Eso no es nada, bendito sea el nombre de Jesús. No es nada, gloria a Dios. No es nada.
que pase esto, no es nada que va a pasar aquello, bendito sea el nombre del Señor. Hermano, es algo. Todo trae una consecuencia. Dice la Biblia que la paga del pecado es muerte, bendito sea el nombre del Señor. A los hijos de Eli le aconsejaron cuando ellos estaban sacaban de allí, gloria al Señor, las ofrendas. Dice que metían el garfio y sacaban las ofrendas de Jehová. Y la gente le decía, mira, no se hace así, echa para allá, eso no es nada, hombre. Gloria a Dios, eso no es nada. Hay poder en Jesús. Y murieron un día los dos hijos de Eli. Y murió también Eli. Murió también su esposa, una de las yernas de Eli. Y murió también, gloria al Señor, amados hermanos, el sacerdocio. Qué triste, gloria al Señor, que se llevaron el arca. Por un eso no es nada un día, gloria al Señor. Así que, amados hermanos, en este hermoso día, medita en esta palabra. Manténla en tu mente. Ten cuidado, siempre medita que siempre hay una consecuencia, siempre hay algo. Hay que meditar siempre qué va a ocurrir. El Señor lo pone en el capítulo 28 de Deuteronomio, pone las bendiciones y las maldiciones por la desobediencia y la obediencia. Entonces usted tiene que escoger, porque hay consecuencias en la desobediencia y hay bendiciones en la obediencia. La gente dice, no va a pasar nada. No es nada que yo tenga relaciones, gloria al Señor, sin cubrirme. No es nada. Hoy hay SIDA, hoy hay situaciones no queridas. Alabado sea el nombre del Señor. Cuánta tragedia hay, bendito, cuántas jovencitas tristes por ahí, cuántos jovencitos, gloria al Señor, cuántas situaciones está viviendo el mundo, porque dijimos en una ocasión, eso no es nada. Yo he vivido muchas cosas en mi vida que son terribles, fueron terribles, desde que estaba un niño, porque pensé que no era nada. Porque pensé que no era nada. Ahora que ya tengo esta edad, gloria al Señor, cuando voy a hacer algo pienso primero, pero eso puede traer tal situación. Hermano, se vive más fácil, se vive mejor, hay menos situaciones, gloria al Señor. Cuando el médico te dice a ti, mira, no tome más, no fume, no, eso no es nada. Mira que no haga esto, no, eso no es nada. Va a hacer algo, hermano, va a hacer algo, bendito sea el nombre del Señor. Ayer mismo, yo estaba cerca de una persona que estaba haciendo algo eléctrico y le ponía la mano a un alto voltaje. Yo le decía, varón, no, eso no es nada, ya yo sé cómo hacerlo, pero hay muchos que un día, ¡pum!, sin querer, tocaron otra cosa y hasta ahí llegó y están ahora mismo muertos porque pensaron que no era nada. Es algo, bendito sea el nombre del Señor. Así que Dios te bendiga, Dios te guarde de una manera muy especial. Les amamos en el amor de Cristo a todos mis hermanos, bendito sea el nombre del Señor. David, Dios te bendiga, mi hijo, gloria al Señor, estamos siempre orando por ti. Gloria al Señor, estamos orando siempre por la familia. Gloria al Señor, que Dios bendiga a todos los hermanos que se conectaron. Comparte este video porque es un mensaje que no es religioso. Es un mensaje que no es que tiene, es algo para reflexionar. Es algo para reflexionar. Gloria al Señor. No es nada, es peligroso decirlo. Hay que analizar primeramente las consecuencias que puede traer cualquier acción que vayamos a hacer. Dios te bendiga, Dios te guarde. Este es el pastor Miguel Correa de la iglesia Casa de Dios y Puerta del Cielo. Dios te bendiga, para el cielo, chispa, fogón, candela.